I love you. Oh. Woi, tak letik. Aman sia. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Amun bung disebut budak letik, terus aing kudu ngomong naon ka sia. Panggil aku Irfan Lontong. Ih, kasupan naon tak budak? Sia kan itu kabur. Dasar mamang benga. Dasar mamang benga. Kan ngalujak sia letik-letik ke. Konyol sia. Jadi naon sia gede sia? Wih, ayah awewe tuh. Godaan tinggal. Hai cewek cantik, rajin amat. Iya nih Tong,